Sari. Chwng tak kaisa opportunity mankha je chwng Gumoti, abo chini Gumoti zone no chwng represent khainai. Belai kheno hambai chini judge rokno. Nwng bo sadi, nwng selection wngmani nwng nini bwkha bahai ma tongkha? Belai kaham khatungo tei phainai salo bo kaham. Tini nono selection khainai rok nwng tamo message rwna muchung? Nono chini jersey rokno. Borokno bwkha kaham yapharo jotono. Nini kami tei nini bumung se kisa sai khwna di. Ani mung khe Ratna Jamatia, ani kami khe Thaiplok kami. Thaiplok o na? Acha. Nwng tamo rok khai tong tabuk? Kunu khaya se, pori tong. Pori tongo na? Acha. Nwng khe tamo rok khai tong tabuk? Ang bo student. BA khai tong third year. Nini kami boro se kamo? Udaipur Banduan. Nini para, nini mumung? Satraiphang, Banduan. Nwng bo sadi, nini bumung tamo, nini nikuma boro, tei nwng tamo khai tong? Ani bumung wngkha Rahel Koloi, ang pori tongo class 11 o. Nwng tini bwswk jora tini nwng excited wngkha nwng selection wngmani bagwi? Ang belai khe excited wngkha, tamoni hwnkhe this the first time ang hai khe audition rwmani chini Gumoti area ni bagwi chwng kaisa chwng represent khlaina thangnai, so ani sak sakno ang khe. Acha, hambai. Ani bumung khe Priya Jamatia. Ang oro Tirupani no. Hingkhe ang tamo BA o fifth semester o. Hingkhe ang belai ni khusi wngkha, omo wi tigiwi. Jara tigiya rokno bwkha ta bai thung, borok next o belai ni mane swrwngwi teisa omo khe ta panch jona se select khaina bagwi omo wngkha ta. Kisa confuse mane omo hai wngkha ta. Aswk. Acha. Belai kheno hambai, media person. Tini chwng oro Killa sub zonal office ni wngwi oro Tripura Idol ni bagwi contestant naitugna thangthani, total 94 contestant chwng mankha. Hingkhe Killa to belai rwchapmung kwrwngni kaisa amchai. O jaga belai tough contest wngkha. Hingkhe contestant bo bangkha. Hingkhe chwng, chini bo kaisa wngkha tough kaisa competition ni bising chwng panch jono select khainani abo kom ya kho. Hingkhe chwng try khaikha, hingkhe chwng panch jona motamuti select khai mankha ta, tabuk se jora to. Belai kheno tough wngkha, jotono rwchapmung kaham no rwchabo, tabuk je panch jono no chwng select khaikha, kha khai borok aro thangwi, Khumulwngo thangwi kaham borokni kaham wngkha rwmani. Chwla khorok bwswk, bwrwi khorok bwswk selection wngnai? O, maximum no je nukmani to bwrwi rokno bo jotono se kaham perform khaikha. Khorok bwswk wngkha na select wngnai? Chwng oro chwla mankha khoroksa, hingkhe tei char jona bwrwi. Total panch jona. Dok je select wngya rokno, nwng bwskangni salono bagwi borokno tamo message rwna muchung? Select wngya jara kaham, onek rwchapnai wngo kaham tongo. Haiphano chwng to khorokba se chwng select khaina nango. Hingkhe aroni bisingo chwng jara kaham rwchapnai borokni phone number rok narwkha. Chwng nainai, ang nijebo to kaisa compose khaio, rwbo rwchaprio, borokni phone number, borokno bo nangkha khe chwng chance phano rwi mano rwchapnani. Tei abo hai mane, chini rwchapmung haphar, chini Kokborok rwchapmung hapharo chwng borokno tisai talangna khe chwng borokno kaisa sujuk bo ma rwna nango. Hingkhe aboni bagwi chwng borokni phone number jara kaham rwchapnai borokni narwkha hai se. Sir ni sinimung kisa rwsidi. Ang khe to Arun Debbarma, norok jotono sai mano. Je senior bagwi ta. Kokborok rwchapnai khoroksa. Hingkhe nijini composition ang khaio, nijini self composition abono rwchapkha. No, hambai sir. Wngkha.